Peder kanaouenn. Da gentañ-penn aze e vo graet un tammig tro 'barzh e Brest gant div ganaouenn a gomz diwar-benn ar vuhez 'barzh e Percher Brest, ba porzh Brest neuze. Da redet ar morioù evel-just ha da c'houde peogwir e felle deomp ivez klotaat gant tem ar bloaz, tem ar gouel amañ ha peogwir n'o deus ket bet kement-se a joaz, Mark a vo o kontañ int ma vije kanet traoù diabenn ar soubenn, eo soubenn al laezh hag kanaouennoù diabenn an eured emañ se peogwir soubenn al laezh a zo ivez ar ganaouenn vije kanet da boent an eureujoù. Da gentañ, en-dro 'barzh e Brest, gant an disput etre ar martolod, hag a zo Clément Argot, ar martolod, hag al labourer, me, Yves Calvez. Netra. Marc, te, non, Marc. Paul, te zo en audience, marteze, ar barner. Ya, ya. Mar d'ho peus c'hoant da greven disput, nag it da Vrest d'an audience, nag it da Vrest d'an audience, eno klevfot gant er martelod, o ge ge ge, tra la la la, eno klevfot gant ur martelod, o disput diouzh ul labourer, ar martelod oa desket mat hag a oa kontant da zisput hag a oa kontant da zisput hag a lavarez da labourer o ge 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 tra la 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 hag a lavarez da labourer se ra e beg ha mont d'e glu Petra out-te, kozh tamm martolod, fleria rez gant c'hwezh ar goudron. Fleria rez gant c'hwezh ar goudron. Er ar goudron zo gant da zilhad. O ge ge ge, tra la la la. Er ar goudron zo gant da zilhad. Ken a respont din en em c'halon. C'hwezh ar goudron zo c'hwezh delikat an tu da vor. A ra er c'har d'an dud a vor. A ra er c'har an batior c'hwi kozh labourerien. O ge ge ge, tra la la la. Non batior c'hwi kozh labourerien. Ne riot nemet tura douar. Ma ne durian, ni ket a zouar, c'hwi n'ho penna, krampouezh na yo. C'hwi n'ho penna, krampouezh na yo. Ha ma vijemp ni labourerien, o ge ge ge, tra la la la. Ni ma vijemp ni labourerien. Nije ket bara d'ar re zot. Pa vezez-te en den d'al leurioù o fumiñ e prim ar glav hag an avel, e prim ar glav hag an avel, eus me a vez en em batimant, o ge ge ge, tra la la la, neuze me a vez en em batimant, o fumiñ ur sigaretenn. Pa vezez-te en da vatimant o fumiñ ur sigaretenn, o fumiñ ur sigaretenn. Neuze me a vez e korn an aouled, o ge ge ge, tra la la la. Neuze me a vez e korn an aouled, o jachañ war va c'horn-butun. Pa vezez-te e korn an aouled, o cheñchañ war da gorn-butun, o cheñchañ war da gorn-butun. Neuze me a vez e beg ar gwernioù, o ge ge ge, tra la la la. Neuze me a vez e beg ar gwernioù, o luskerat gant an avel. Pa vezez-te e beg ar gwernioù, o luskellat gant an avel. O luskellat gant an avel. Neuze me a vez em gwele kousket, o ge ge ge, tra la la la. Neuze me a vez em gwele kousket. Ha va dous din-me en va c'hichen. Mar hoc'h peus c'hoant da veven disput, nag it da Vrest d'an audience, nag it da Vrest d'an audience, eno klevfot gant ur martolod, o ge ge ge, tra la la la, eno klevfot gant ur martolod, o disput diouzh ul labourer.